Ha Akashvani Kohima, kiham khinu 15, kam 2023. Kheakü yinchi thuruk kingba 125 tsokhi yana lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu thiyusosheak Nagaimla hode khia mükheahshihchoh. Akhuhde adungto yumukbo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode Rozgar Mela ching appointment kihüm awung nyerü khiungde ahuhdo. Tüsho private public sector ching employment opportunities ikihde lah de ki thado. North East region yo Rozgar Mela ju Dimapur chingnü ludo. Union Minister Pratima Bhoumik hode appointment kihüm 25 ahuhdo. Tüsho Directorate of School Education hode HSLC tüsho HSSLC yo result ching meritorious students bo kheak makshe jihkhi münchi ludo. Thiyusosheakbo akhin alünde khülanga soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi nü ini video conferencing hode Rozgar Mela yo aso recruit thsükhi ching awung nyerü yo appointment kihüm ahuhdo. Aso appoint thsürübo kheak Modi nü thakhi ju kam thürü dunglim India ju alü tüküngde tüsho müküpde lah de ki thado. Apinü thakhi ju India ju a political ching tüküngde lakhi sorkar akeanangkhi ching müthride ikihde lah de ki thado. Ato kiulongthsüpuhnü thakhi ju lomi alalanü India kheak partner thsüpü thsübah rhimopü mürüde lah de ki thado. Tüsho India yo economy ju püthsüde ikihde lah de ki jushe thado. Lomi ching foreign investment lakhi hode aso industries bo pude lah tüsho production ching ikihde lakhi tüsho export thsükhi ching ikihde lah de ki thado. Rozgar Mela ju NDA tüsho BJP sorkar yo aso mütsan mükhiya de Modi nü thakheah. BJP hode state sorkar shuhkihkhi ching Rozgar Mela ju mutukjakde lude lah de ki jushe Modi nü thado. Tüsho private tüsho public sectors bo ching employment opportunities ikihde lah tüsho Modi nü thakhi ju Start Up India tüsho Stand Up India hode athunozorübo kheak mulonglam zokhi lah de ki thado. Aso recruit thsürübo kheak ato kiulongthsüpuh hode thakhi ju arübe kam 2500 nü arü hode India thsakhambah de ki mulonglam lakhi jushe thado. Tüsho apinü thakhi ju employment campaign lomi ching lakhi ju atsü sorkar shuhkhi tüsho tsangkhitde lakhi mütsankhitde lah de ki thado. Ini Imliyangar Memorial Centre Dimapur ching North East dang yo thuruk kipü Rozgar Mela ju ludo tüsho münchi ching handobe ju Minister for State and Social Justice and Empowerment Kumari Pratima Bhoumik lakheah. Münchi ching North East dang yo recruit arü 57 yo appointment kihüm ju ahuhdo. Bhoumik hode recruits rübo kheak thakhi ju India shuhkihpü thsungkheaknü rukhüh thsübah rhimopü de ki thado. Tüsho ahokhi kam tuku khiungde ato kiulongthsüpuh bukkhüp North East dangbo ching jakih jara rhimode lakhi jushe thakheah. Apinü thakhi ju North East dangbo ching airport tüsho railways bo thsakhamkhi hode ato arung ngüde lah de ki thado. Ha münchi ju Department of Finance Service, Ministry of Finance hode thsakhamkheah. Directorate of School Education Nagaland hode ini Kohima ching HSLC tüsho HSSLC yo result ching meritorious students bo kheak makshe jihkhi münchi ju Directorate Office chingnü ludo. Commissioner and Secretary of School Education tüsho SCERT Kevileno Angami hode pass result 100% ngükhi akherü tüsho thsangyurübo kheak makshe jihde thado tüsho akherübonü aphu aphu subject bo ching distinction ngürübo kheak makshe jihde thado. Government school bo ching akherü thsangyurü tüsho berübuhrü hode thsürübah mulong jihkhi hode akuk ngüdo de ki apinü thakheah. Kevileno hode akherübo kheak mulong jihde khepü tüsho müngüh yüpü thsungkheaknü tüthsukde thado. Tüsho thsangyurü tüsho institute bo kheakshe mutuklo de lang mungshi mungthu handarübo thsungkheaknü mutukjakde rhimopü de ki thado. Tüsho akuk ngürübonü mungshi mungthu handarükhi chingnü mulong tomi a mübinde mutukjakde müküpde akhekhi ching mürang lopü tüsho arü mükheahkhi ching akuk ngüpü thsungkheaknü thado. Nagaland Government School Students Meritorious Award ju Government High School chingnü akherü mahsam kilim jihdo. GHS tüsho Government Higher Secondary School, GHSS de jihdo. Thsambah ngürübo ju Razukri GHSS Kohima chingnü Rahul Roy, GHS Khulazo Basa chingnü Monica tüsho GHS Khar chingnü Aren Chetla de thsambah ju ngüdo. Tüsho HSSLC yo Arts Toppers mahsam kilim thsambah jihdo. Ju ching thsambah ngürübo ju Mayang Nokja GHSS Mokokchung chingnü Wati Sangla top 5 ching arükhi, GHSS Tulu chingnü Kilen Kala top 9 ching arükhi, tüsho GHSS Jalukie chingnü Kikong Wamlem top 10 ching arükhi harübo kheak thsambah ju jihdo. Government High School 29 tüsho Government Higher Secondary School mahsam de pass percentage chi khülang ngükhi hode Certificate of Merit jihdo. Kam 2023 yo HSLC tüsho HSSLC yo top mahsam government school student kheak Certificate of Merit tüsho sho de thsambah jihdo. Deputy Governor of Reserve Bank of India, RBI, Dr. Michael Debabrata Patra tüsho api yo team nü wünyi Nagaland yo ato kiulongthsüpuh Neiphiu Rio kheak asukachihdo. Rio nü tweet ching thakhi ju, ha financial institution hode economy ching jakihde wükih khi ching ato rhimobah de khi thado. Wünyi Kohima ching RBI branch office khimshuhkhi ching Rio hode thakhi ju, ha office operational facilities hode yihnüpü ahihkhüh akhiukbah de khi thado. Longleng Deputy Commissioner Tharam Raj hode travel advisory kheak thakhi ju, National Highway 702 Changtongya chingnü Longleng dükheak lung akikhi hode limro jipdokhi lah de khi thado. DC hode lolongbebo tüsho mihtsürübo thiyukhüm makhiuki khiungde mütsahshihpü thado. Ha All India Radio Kohima chingnü mutuklode thiyusheakbo kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak ha News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. Home Minister Amit Shah hode mükheahshihkhi ju Central Government hode sho crore awung 8 urban dangbo ching keking arükhi ching arung tüsho alo münkhi ching kümpü thsungkheak ajihpü thsüdo. Home Minister nü thakhi ju sho awung 5 crore ju fire service ching modernize tüsho expand thsüpü thsungkheak ajihpü thsüdo. Tüsho queuing atotobo Mumbai, Chennai, Kolkata, Bengaluru, Hyderabad, Ahmedabad tüsho Pune harü dang thünebo ching keking arüchoki kümpü thsungkheaknü sho crore awung 205 jihpü thsüdo. Tüsho sho crore 895 ju states tüsho union territories 17 kheak alo münkhi ching kümpü thsungkheak ajihpü thsakham lah. Ha küdang ching Union Home Secretary Ajay Bhalla tüsho ju lung Minister of Home Affairs, National Disaster Management Authority tüsho National Disaster Response harü chingnü senior officialsbo nü münchi ching bedo. Longleng ching World Day Against Child Labour ju leangkhia ludo. Ha münchi ju Monday nimung Educational Block Resource Central Hall Longleng ching lukhea. Münchi ching SDO Civil Longleng Trondiba Sangtam nü thakhi ju child labour thsungkheak akümkang yu ju alala ching akhiungshihpü thsungkheak thakhea. Berübuhrü ju lang tsührü kümpü thsungkheak hahmülang lukhukbe ah de khi apinü thado. Tüsho aliberü tsührü shuhkihpü thsungkheaknü BBBB küpü ju Beti Bachao, Beti Padhao lakhi jushe thakhea. One Stop Center, OSC chingnü P Paom Phom hode aliberübo arung yihnüpü lakhi ching khiungshihpü thsungkheak thado. Tüsho aliberübonü yambuk ching kimlak kimshi jihkhi ching mütre zungde OSC Center ching thakhiungbe ah de khi thado. Phomla Hoichem yo President Mano Phom hode thakhi ju tsührü amükheahjihpü thsungkheaknü tsührübo püpü dangbo ching mümühahbe ah de khi thado. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode thakhi ju North East ching püthsüde lakhi jipü yakli tüsho mihtsürübo sühzahde lakhi hode mülimkhi müthride yüchoh de khi thado. Tweet ching Modi nü thakhi ju infrastructural development tüsho limro müchinkhi ching North East dang ching sorkar hode rhimo mungji ahihkhüh khimshuhde lah de khi thado. Kam 9 North East dang ching jakihpü thsungkheaknü sho crore lakh 805 bahkhi ju thado. Minister of North Eastern Region tüsho North Eastern Council yo bukkhüp apu apu schemesbo infrastructure projects rhimoa lakhi jushe thado. Thiyusheak arün thsüde adungto yumukbo kheloa soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode Rozgar Mela ching appointment kihüm awung nyerü kumung akhiuhdo. Tüsho private public sector ching employment opportunities wükihde lah de ki thado. North East Region yo Rozgar Mela ju Dimapur chingnü ludo. Union Minister Pratima Bhoumik hode appointment kihüm nyerü kheak phüngü akhiuhdo. Tüsho Directorate of School Education hode HSLC tüsho HSSLC yo result ching meritorious studentsbo kheak makshe jihkhi münchi ludo.